Azul fell-awen, tasgilt n wass-agi d yiwet n tedyant i d-yeḍran i yiwet n tlemẓit taqbaylit, yelḥa wawal aṭas fell-as, ama deg uẓeṭṭa n tmetti, ama di tmurt, ama di tmura n lberrani, ladɣa Lkanada, ad twalim akka tura d aɣmis Journal de Montréal akked tilivizyuwat yecban Nouvelle TVA, hedren-d fell-as, mebla ma newwi-d ameslay ɣef kra n tmura yecban Fransa, France 24, d Spenyul, ar taggara. Tagi d Rima Ɛennan, taselmadt taqbaylit, 28 iseggasen, tella tesɣaray di yiwen uɣerbaz mu neqqar privé, Asalas i Tizi Uzzu, d akken ur teqbil ara tuttra n zzwaǧ n urgaz, qal tebɣa, yebɣan ad tt-yaɣen, ihi iruḥ iserɣ-itt. D acu-agi i t-yeǧǧan yelḥa wawal aṭas deg uẓeṭṭa n tmetti, wwḍen armi lɣaci qqaren-d ahat tudert fell-as ur nelli ara, qqaren-d akken medya teɣra di l'École Polytechnique n Nantes, ɣer tekcem ar tmurt ar taggara, annect-agi ur d-yelli ara wannect-agi, nenna-yas, ur d-yelli ara wannect-agi, nenna-yas, yiwen i tt-iqerben ad d-yemmeslay fell-as, ad d-yefk ahat même acu yeḍran akka yid-s akka tura anda tella, ar taggara. Waki d Muḥend Ameqqran Ḥandellah, netta d anemhal n win iselḥayen aɣerbaz-agi privé, mu neqqar Asalas i Tizi Uzzu, ad s-iniɣ i Muḥend, azul fell-ak. Azul a Racid, azul akk i yigad i d-ismeḥsisen. Muḥend, Rima Ɛennan, d keččini i tt-id-iqublen mi d-tessuter wakken ad texdem deg uɣerbaz-inek Asalas. Tewwi-d agerdas-ines, le diplôme licence n tutlayt tafransist i tesdawit n Tizi Uzzu. A wi yufan ad d-teḥkuḍ amecwar-is qbel ad naweḍ ar taluft-ines. Akkagi tella, donc Rima Ɛennan tewwi-d la licence de français i l'université Mulud Mɛemmri Tizi Uzzu en 2015. I syenni texdem i kra les crèches irkelli i Ǧaɛina n Makuda. En septembre 2020, truḥ-d, tewwi-d la demande-ines bac ad texdem ar ɣur-neɣ. D nekk i tt-iqublen, i s-ixedmen l'entretien. Walaɣ-tt d yiwet teqcict, yiwet l'enseignante i iḥercen mliḥ, très dynamique, tesɛa les compétences i ilaqen bac ad d-iṣaḥ umkan ar ɣur-neɣ. Akkagi tkumaṣi txeddem en septembre 2020 ar ɣur-neɣ i l'école privée Asalas, almi d asmi i s-id-teḍra twaɣit-agi-nni, le 26 septembre 2022. Sin iseggasen kan mi tella tesɣaray deg uɣerbaz-inek, dɣa teḍra twaɣit-agi, septembre 2020, septembre 2022. Kemmel. Akkagi, donc le 26 septembre, tekker-d ṣṣbeḥ deg uxxam, truḥ-d bac ar lxedma-ines, bac ad tesɣer. Nettat tettaweḍ-d ɣef 7:30. Donc, tesker-d zik. I teḍra-yas twaɣit-agi-nni akken jwahi n sebɛa غير عشرين à peu près. Nekkni i lakul, tewweḍ 7:30 ur d-tewwiḍ ara, 8 ur d-tewwiḍ ara, donc nessawel, u nnan-aɣ-id, voilà, yella wi tt-yesserɣen, wwin-tt-id ar sbiṭar ar Tizi Uzzu. Iɣmisen daɣen ḥkan-d akken 60 di meyya neɣ 60% n tfekka-ines terɣa, yeɛni d urɣu-nni meqqren iǧehden, i mu neqqar même au-delà de troisième degré, neɣ akka? Akkagi, dagini, ṭṭebbat dagini fkan 70%, terɣa, aɛrur-is kamel yerɣa, amgerḍ-is kamel yerɣa, zdat diɣen, évidemment, l'essence-nni iɛedda-d ar zdat, kra n wanda i yelḥuq, l'essence-nni yerɣa irkul. C'est 70% i yerɣan. Même en Espagne, almi tewweḍ, akkagi nniqal, ils ont estimé à 50, à 60, ils viennent de corriger 70%. Akken i d-yenna sbiṭar n Tizi Uzzu, 70%. Akken i d-yenna sbiṭar n Tizi Uzzu. Imi tewwiḍ ameslay, a Muḥend, ɣef l'Espagne, ur ufan ad nẓer kan amek i d-tella temsalt, niqal ad tt-awin ɣer Fransa. Acu kan, sbiṭar n Fransa i yellan, d win i qqaren Saint-Louis di Paris, spécialisé dans les grandes brûlures, akken i qqaren, yessuter-d yiwet n ssuma ɣlayet aṭas, aṭas, 316 000 les euros, i 7 n wussan, akken daɣen i kif kif, ula d tamurt n Ṭṭurk. Acu kan tamurt n Ṭṭurk tenna-k ugar n 2000 les euros yal ass, i 4 wagguren ar 6 wagguren, yani ce qui revient au même, maca l'Espagne, nettat i d-yefkan ssuma yerxisen, 100 000 les euros, neɣ akka? Akkagi, nekni, asmi tekcem ass amezwaru ar sbiṭar, ṭṭebbat qqaren-aɣ-id, almi nettruḥ nẓerr-itt-id, les collègues-ines irkul, i lakul, la famille-ines ttruḥun ẓerren-tt-id, qqaren-aɣ-id, c'est pas très grave, elle va s'en sortir, mais almi ɛeddan 15 n yum, mkul ass lḥala-ines tettdégradé. Mkul ass nettwali-tt belli tettdégradé ciṭuḥ ciṭuḥ. Almi tewweḍ le 11 octobre, xedmen-tt carrément, ils l'ont intubée, xaṭer tuɣal ur tezmir ara ad tečč, tuɣal la respiration-ines difficile, ur tettarra nnefs akken ilaq. Dɣa les médecins, ils l'ont intubée et ventilée le 11 octobre. Par rapport donc à asmi tt-nwala akkenni, nenna-yas, taqcict-agi, ma teqqim akkagi, ar lmut i tetteddu kan. Ulac, puisque la santé-ines ad tneqqes deg wass ar wass. Akkagi nxemmem, nenna-yas ilaq, bac ad tt-nṣuvi, ilaq ad tt-nessufeɣ ar sbiṭar i lxareǧ. Donc, abrid amezwaru, nenna-yas ad tt-nceyyeɛ ar Paris, l'hôpital Saint-Louis. U nkumaṣi nxeddem les démarches pour avoir un devis, u nxeddem les démarches diɣen pour lui avoir un visa. U nettqellib l'avion médicalisé ara tt-yawin. Alors, deg uḥewwes-nneɣ ukan mi nettḥewwis uka-yagini, nnan-d yella yiwen le centre i yettaṭṭafen akkagini imuḍan yenṭerren mliḥ, ttawin-ten ar lxareǧ. Le centre-agi, A Muḥend, a Muḥend, ma ulac aɣilif, en fait, c'est une société d'assistance médicale umi qqaren ADM International, d tinna? C'est ça, d tinna. Kemmel. D tinna. Donc, ruḥeɣ ɣer le centre-agi d'assistance médicale, ufiɣ la directrice, Madame Ḥusin, ḥkiɣ-as akkagi, tenna-d, y a pas de problème. Mačči Malika Ḥusin, akka isem-is? Malika, Malika Ḥusin. Ok. Donc, Madame Ḥusin, Malika. Donc, ḥkiɣ-as irkul tamsalt amek tella, acu nebɣa nexdem, ad d-naf amkan, donc, i sbiṭar, au départ, nenwa ar Fransa, ad tt-nawi par avion médicalisé, tenna-k nekkini sɛiɣ l'expérience, xeddmeɣ akk ayagi, ad azzleɣ, ad d-awiɣ le devis l'hôpital, donc truḥ à l'hôpital Saint-Louis, fkan-as-id un devis, 316 000 euros, u neɛreḍ ad d-nawi le visa bac ad truḥ. Malheureusement, le consulat n Fransa dagi i Lezzayer, nnan-d ilaq ad txellṣem les 316 000 euros-agi, ma ulac ur nettak ara le visa. Dɣa akkenni, Malika Ḥusin, donc la directrice ADM International, tenna-d, eh ben, ad nmaqel l'Espagne neɣ la Turquie, teḍleb diɣen les devis à l'Espagne et à la Turquie. Fkan-d la Turquie 2400 euros par jour sur une durée de 4 chhur, ḥala ma 6 chhur, mkul ass ad txelliṣ 2400 euros. L'Espagne fkan-d un devis n 100 000 euros. Umbeɛd nemcawar, ncomparer d'abord sur le plan la qualité des soins, et puis ssuma-yagi-nni irkul i d-fkan. Newweḍ, nenna-yas ay axir ad tt-nceyyeɛ à l'Espagne. Et dinna, les contacts i tesɛa Malika Ḥusin akked sbiṭar-nni, puisque Tesɛa déjà l'habitude, tettawi imuḍan ar dinna. Sbiṭar-nni iɛawen-d cwiya diɣen, icontacti-d le consulat n Espagne ar Lezzayer. Yenna-yasen, nnan-as, aql-aɣ nekkni, on est prêt ad nesteqbel taqcict-agi bac ad tt-neswani ɣur-neɣ. Nous sommes favorables bac ad as-d-tefkem le visa. Dɣa akkagi i s-fkan lviza i teqcict-agi, fkan-as lviza diɣen i gma-s i tt-accompagnin, u truḥ donc ar Madrid, par avion médicalisé, l'hôpital La Paz. L'hôpital La Paz i d-yezgan di Madrid. Donc, atan tura gar ifassen n sbiṭar-agi n l'hôpital La Paz i d-yezgan di Madrid. Yella daɣen ar tama-s gma-s. A wi yufan tura, ahat keččini, tu es en contact akked gma-s, ad ɣ-d-teḥkuḍ s anga tewweḍ liḥala-ines, yeɛni, tura, akka tura. Aql-i en contact mkul ass akked gma-s. En même temps, en contact akked Madame Malika Hussein, nettat tessen dinna des intermédiaires avec l'hôpital-agi, donc elle arrive à avoir aussi des renseignements auprès des médecins. Alors, tura ass-agi, d'abord, asmi tewweḍ Rima ar dinna ar sbiṭar-nni, xedmen-tt en soins intensifs. U ǧǧan-tt am akken i truḥ syagi-nni toujours i le coma artificiel. Tamezwarut akk i s-xedmen, évidemment, beddlen-as akk les pansements-nni, u tura deg wasmi tewweḍ ar ass-agi, mkul ass beddlen-as les pansements. Xedmen-tt sous antibiotiques, axaṭer asmi tella dagini, am akken, yeɛni, igad i yerɣan, yeshel-asen maḍi ad ten-teṭṭef l'infection. Malheureusement, nettat terɣa à 70%, donc teṭṭef-itt l'infection. U seg wasmi tewweḍ ar sbiṭar i Madrid, la ttqelliben les antibiotiques i ilaqen i wakken ad ḥebsen l'infection, ur tleḥḥu ara akk i le corps-ines. Donc, il est toujours sous antibiotiques. U letnayen-nni iɛeddan, xedmen-as quelques greffes deg iqejjiren akked ifassen. L'infection mazal-itt. Tura, ils ont décidé azekka letnayen, puisque letnayen iɛeddan ar ass-agi, la récupérer ciṭuḥ. Azekka, décidin ad commencin les greffes deg umkan akk i iweɛren mliḥ, i itenṭerren mliḥ, d aɛrur-is. Voilà, donc azekka ad commencin les greffes. Donc azekka letnayen, 24 di tuber, akken ad commencin les greffes deg wamur anda akka i tenṭer aṭas deg uzagur-is, neɣ akka? Akkagi, deg uɛrur akk i tenṭer mliḥ, d'après les médecins, d amkan akk i iweɛren mliḥ. Donc, ils ont décidé azekka ad commencin le traitement, la chirurgie deg uɛrur. Et en même temps, il est toujours sous antibiotiques. Akka, atan ifka-yawen-d Muḥend Ameqqran Ḥamdallah, i yellan, akka i t-id-nniɣ, d anemhal, d win daɣen yesselḥayen aɣerbaz Asalas di Tizi Uzzu, yakk isallen icudden ɣer Rima Ɛennan. Tura ad naweḍ ɣer texriṭ. Taxriṭ, tesselḥayem taxriṭ Litchi, i yewwḍen ɣer 60, waqila kiki tura, tewweḍ ɣer 65 300 euros. Mazal ahat un tiers, akken ad taweḍ lmerɣub-ines, akken qqaren la cible, d 100 000 euros. D acu i d izen ad sen-tefkiḍ i wigad i d-yettwalin TQ5, a Muḥend? Tamsalt-agi n texriṭ, nekni dagi akken nella, nekkini en tant que directeur l'établissement anda tella txeddem, yella gma-s yid-neɣ dagi, gma-s nniḍen dagi. Llan les membres du comité de village-nsen, nettemlili, u tettɛawan-aɣ-id diɣen Malika Ḥusin, aṭas, aṭas lemɛawna i d-tettawi. Nefka awal-nneɣ, nefka awal-nneɣ ad nejmeɛ idrimen i ilaqen i wakken ad nxelleṣ sbiṭar-agi-nni qui la prise en charge. I sbiṭar-agi-nni, évidemment, yefka-yaɣ cwiya le délai, ur d-yeḍlib ara am akken i d-ḍelben Turk neɣ Fransa, nxelleṣ sur place. Donc, taqcict-agi tekcem ar sbiṭar uqbel ad nxelleṣ irkel. Mi tura yewweḍ-d, alors, lancer la cagnotte-nni Leetchi, u yewweḍ-d lweqt, sbiṭar, sur les 100 000 euros-nni, ḍelben-d 80 000 euros. Tura akkagi. Alors, nversi-yasen l'avance, ad avansin 80 000 euros, neɣ akka? Voilà, voilà, ḍelben tura ad navansi 80 000 euros sur les 100 000. Tura akkagi, nxelleṣ 60 000 euros la cagnotte Leetchi, u i Marikan, tella diɣen yiwet la cagnotte d tamecṭuḥt, ceyyɛen-tt-id 5000 dollars. Wayen nniḍen, donc tura akkagi zemreɣ ad d-iniɣ, la première bataille, nerbeḥ-itt, puisque atan nessaweḍ-itt ar sbiṭar en Europe. Tagi, c'est la première bataille. Nezmer ad d-nini nerbeḥ-itt. Mais mazal les batailles nniḍen, u tagi n texriṭ, attay tura la tt-nettqabal. Nxelleṣ 65 000, donc en moyenne, euros, u mazal le reste irkel, 15 000 euros-agi ilaq bac ad nessiweḍ à la première, ad nxelleṣ akk la première avance-agi n 80 000 euros, ilaq ad nernu dans l'immédiat 15 000 euros. Umbeɛd ad qqiment 20 000 euros, umbeɛd. Atan slam-d i Muḥend Ameqqran, yessefhem-d dakken d ulaqrar ssuma-agi n 80 000 les euros ad d-tas s zzirban, acku d l'avance. Ihi, wwḍen, la Leetchi tewweḍ ɣer 60 000, fkan-ten yakan, qqiment-d 20 000 les euros, a wi yufan, atan Marikan, tella une cagnotte dinna s 5000 les euros. Kenwi d kennemti i d-yettwalin TQ5, aql-iken deg waṭas yid-wen, ama di Marikan, ama di Kanada, ama di l'Europe, di l'Afrique, di l'Asie, anda ma tama Iqbayliyen, a wi yufan ad d-tɛawnem kiki taxriṭ-agi, neɣ yiwet seg-sent, tagi n Marikan, dagi, neɣ tin i yellan di Fransa, Leetchi, i wakken ad d-kecmen iṣurdiyen, nessaram, mačči ḥaca 80 000 euros, ad taweḍ ula d 100 000 euros, pourquoi pas ugar, xaṭer ahat yezmer lḥal ad ilint les complications, ad ternu ssuma i sya ɣer zdat. Ihi, ayen ad tefkem d ayen ay iṣerḥen, mačči ḥaca tawacult n Rima, ay yesferḥen akk Iqbayliyen, neɣ akka, a Muḥend? Akkagi, nettmenni ad neṭṭef i les valeurs-nneɣ, i leɛwayed-nneɣ, leɛwayed i ɣ-ǧǧan lejdud-nneɣ, anida kul dima ad d-teɣli yiwet lmuṣiba fell-aneɣ, lɣaci ttdukkulen-as, ttemɛawanen i wakken ad selken, ils vont dépasser la difficulté, u ad awḍen, ad awḍen lmerɣub-nsen. D waki i d awal-nneɣ aneggaru, ula d nekni, ihi, ruḥet ad tɛawnem Rima Ɛennan, nekni ad d-tekcem s zzirban ar twacult-is i tt-ittṛaǧun di tmurt, ad tuɣal tudert-is akken i tella di zik, teččur, amek i qqaren, d asirem, leḥmala n ddunit, leqraya, akken ad tuɣal ad tekcem s aɣerbaz-ines, akken daɣen ad tuɣal ɣer tudert akken i tella zik. D acu akken nessaram i Rima Ɛennan. Ad k-ǧǧeɣ kan tura ad d-tiniḍ awal-ik, ma yella wayen i tesɛiḍ ad t-id-ternuḍ, ad k-id-seqsaɣ fell-as a Muḥend. Nekkini awal akk n ṣṣeḥ, awal i bɣiɣ ad t-id-iniɣ akk i la vidéo-agi d-nexdem akkagini, ṭṭalabeɣ kra n win i izemren ad d-iɛiwen s wayen imi yezmer ad d-iɛiwen ass-agi, ur yettraǧu ara azekka. Ass-agi i teḥwaǧ Rima lemɛawna i wakken ad tt-nṣuvi. U ncallah nettat ad trésisti i l'infection-agi. Ṭṭebbat ad tt-ttɛawanen s les antibiotiques. Nekni ad d-nheggi tamsalt-agi n texriṭ bac ad tt-nɛiwen, ur nettaf ara meḥsubat iɛekkiren i lǧiha-agi n texriṭ. Ilaq ad nebges akken ma nella, ad tt-nɛiwen, akken ma llan, mkul yiwen s wacu i yezmer, i wakken ad tt-ad-nṣuvi. Akka, akka. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-ik i kečč a Muḥend Ameqqran Ḥanḍala, i ɣ-d-ifkan akk isallen-agi, akken llan, akken i tella tilawt. Ma d nekkni si tama-nneɣ, ad nessuter i tikkelt nniḍen, ad t-tettwalim akkaki seddaw l'écran-nwen, le lien asɣan, anda i tzemrem ad tɛiwnem daɣen, yakk deg uẓeṭṭa n tmetti n TQ5 Media, ama d YouTube, ama d Facebook, ad tafem le lien, tettklikim fell-as, i wakken ad temɣem lǧib-nwen, mkul yiwen, ma yella yettidiren ladɣa di berra n tmurt n Leqbayel, di la diaspora, ma yella fkan-d 5, ama d 10, neɣ 10 les euros, neɣ les dollars, d ayen ay yeǧǧen Samira, neɣ Rima, surfet-iyi, Ɛennan, ad d-teffeɣ s zzerban, wakken daɣen ad tt-nɛiwen ad d-tuɣal ar tudert akken i tella zik, daɣen ur tettut ara, ur tettut ara ad tzuzrem tavidyut-agi akked le lien s tuget. Ihi, yesɛa nemlil d udmawen nniḍen, nemlil d isental nniḍen, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.